Inyani kodwa ebantwini sometimes baye bangafuni uyiva ngoba yaziyo, but anyway andikho kuloo nto. Uyabona mna ndingububele, uNxolobo ifama, utata nguMandisi, utatakhe nguKoko. Phaa kulaa mhlaba waseJulukuqu kulapha alele khona utatomkhulu wam, kodwa ke wayenomzi awayewakhile eTabasa, ndiseTabasa mna. Abantakwabo wabashiya eJulukuqu, kodwa unaye umntakwabo ongapha eLibode kuthiwa ngutata uMzekeliso, naye unabantu bakhe okanye unabantwana bakhe nabazukulwana bakhe kwelaa cala lasemaMpondweni. Bazalwa ngutatomkhulu uMbambalala. Oonyana bakhe ke abaninzi baphaa kulaa mhlaba waseJulukuqu. Ukuya ke phambili, ukuya ke phaa phambili ukude bayofika kuNxolobo andibazi shem, andifuni uxoka. Kodwa into endiyaziyo uba uNxoloba unendlu enkulu nendlu encinci. Abantu bakudala babenabafazi abaninzi mos. And then indlu enkulu yethu iphaa eNtibaneni xa ubheka eNgcobo, kodwa ungekafiki eNgcobo usuka eMthatha. Ikhona indawo kuthiwa kuseNtibaneni phaa. Ikhona indlu katatomkhulu uDouglas ephana kwelaa cala nabanye ke ngongabazi, kodwa endimaziyo ngutatomkhulu uDouglas. Not ngomazi ngoba ndimazi ebusweni, ndimazi nje ngokuba ndiqhele uya phana ndibone nabantwana bakhe okanye oonyana bakhe. Ndizama ukuthi indlu yakhe ikwelaa cala. Senditsho ndiya kwinto ethi ngabantu bam ke abo straight kwiinto ezijongene nesiduko, because isiduko sakho sisiduko sakho forever, sona asitshintshi, soze sitshintshe futhi. Because umntu wakwaMiya noba ngowasemaMpondweni, noba ngowaseGcuwa, noba ngowaseDutywa, noba ngowaseMonti, noba ngowaphi, asitshintshi. Iyawuhlala isesakho nesizukulwana sakho futhi. Kodwa into edibene necala lakulomama okanye kulomakhulu iyawuhlala ihlale ihambe inyamalale because ayisosakho, ayisosiduko sakho esiya, sesecala lakulomama okanye lakulomakhulu. Senditsho zizinto ezingahamba zihambe zikukhangele ncam because ayisosakho, sinabantu baso. And then aba bantu baso abanawuba nomsindo futhi xa ingathi futhi loo nto leyo awuyilandeleli because bayayazi uba unesakho nawe. Qha ndiyazi ebantwini le nto ingathi xa uthetha ngento uba kwelaa cala awukho ncam, because ayithethi ukuthi loo nto leyo uyabacaphukela okanye uthini. Uzama ubonisa nje uba unecala lakho ofola kulo. Umzekelo, uyabona imizi yasekhaya yakwaNxolobo ikhona eseLithuthu. Abo bantu abo ngabantu bam, senditsho andinawubaphika nanini futhi bawuhlala bengabantu bam nasesizukulwaneni sam because basesi siduko ndisiso kuphinde babe yile fani ndiyiyo. Ngabantu efanele uba ndilanda umkhondo wabo uba baphuma kweyiphi indlu njani ngokweemeko zoba kudala mos abantu bakudala babenabafazi abaninzi. And then kwaba bafazi baninzi ke ngoku umntu ebephuma ngendlu ethile phaa, akhelwe phaa, omnye bathi saa ngaloo ndlela. But loo nto leyo ayitshintshi ukuba ngabantu bakho because bona basesi siduko usiso, babe yile fani. Noba ke kwenye indawo bangade yifani bangasebenzisi le fani. Umzekelo, eNtibaneni kulaa ndlu kaNxolobo eseNtibaneni basebenzisa uyose. Njengoba besebenzisa uyose ayithethi ukuthi ayingobam, ngabam, qha nje kaloku kule nto ndiyitshoyo uba abanye abantu bayakwazi exesheni basebenzise le nto igama likatatomkhulu wabo njengefani. Loo nto leyo ayilotyala as long as uyazi uba yindlu yakho. Ndizama ukuthi isiduko sakho esikatatakho sesesakho, sawuhlala isesakho nakwisizukulwana sakho nasebantwaneni abantwana babantwana bakho. Soze bayeka abo bantu uzalana. Kodwa xa uyijonga kwicala lakulomama okanye lakulomakhulu into ezinjalo, no, ihamba ihambe inyamalale because ibingesosakho esaa siduko. Noseyawubafuna aba bantu but ibingesosakho. Ndizama ukuthi ingase abanye abantu into baziqaphele maan, bangazezi ngele nto, nge-engle yele nto yenkcubeko okanye yongathi ufuna ubhekelisa abantu. Akukho mntu ubhekelisa abantu, kungekho mntu usondeza abantu, qha yimeko
yokuphila kwethu esidalwe ngayo, uba exesheni zonke izinto zihambe zibe necala lazo. Kufana nasebuhlanti mos, kumntu ofuyileyo okanye owayekho wafuya okanye oyaziyo imfuyo. Iibhokhwe phaa ebuhlanti ungazithenga zimbini uzigcine phaa kuwe ebuhlanti, kodwa exesheni ezaa bhokhwe uzigcine phaa kuwe ebuhlanti zizawuzala zizale. Kodwa exesheni kuyenzeka ukuthi ufumanise uba xa ujonga ebuhlanti ungena phana kuneqembe elithile elizele elihleli ecaleni elithile. Umzekelo, umntu obethenge ibhokhwe kuwe uyakwazi uzohlula iibhokhwe zakhe ngoba efike phaa ebuhlanti wafike nazi eziya zihleli kwicala elithile okanye zizohlule ngendlela yazo ethile. Ayikukuba zikwatele ezinye eziya ngaphezu koba zisithi sikweli cala thina, siphuma kulona umama okanye siphuma kulena imazi, yabo. Nosezikwatele ezi, no, akukwatelwanga, qha kufike ixesha loba zibe divided ngendlela yazo. Senditsho enye izinto ingathi sizamkela ngaloo ndlela, singazamkeli ngendlela yofuna ungathi kukho umntu oza nochuku okanye ozama udivayida abantu. Ndizama ukuthi abanye abantu ingase into bayenze ngendlela ephucukileyo, angafuni umntu uyiza ngendlela emdaka, because ubomi uzayiza ngendlela emdaka uzawufuna uza nochuku, and then uchuku ke ngoku asiyanga apho. Ngabeke uba sizama nje ucacisa into efuneka icacisiwe. Sharp.